Pulang langsung to tonai tahu teh buhuk song no Oljo Entertainment YouTube channel thumbnail te title nugun ro buji mang kana te sama kana ni khaklayo tini ni o video wo chini o Tripura rajyo ni khoroksa CM Dr. Manik Sahani karakter no tini jeng tini norok bai ang bai ke sebai sukrubui serai ke buji lainai te sama lainai chini o Tripura rajyo no bahai ke chalogui tong Tripura sarok bai wanjirok sabono bisi bo mokol thai te sabono bisi bo chuba chukhlai te naikol obono tini sebai sukrubui serai buji lainai te sama lainai tautai buhuk song norok pai thak jora video no skip khaiwai norok nai tongdi tini o video wo hingkang ke norok full details pura saiman nai tamo hingkang ke khoroksa chini o Tripura rajyo ni CM Dr. Manik Saha kaisa Tripura te kaisa wanjoi piaba bo engka Bangladesh ni phayoi chini o Tripura rajyo wo bono bud busari woi bo lukurok ni sapudar manma bai bo khoroksa chini o Tripura rajyo ni bo CM engka piaba borok sajung CM chawi manja chini Tripura sarok sia te khasiya ni bagui no bono seng bo diwoi jeng bono CM khlai rohorka tei amoni ulo tamongkha chini Tripura sarok no tamo khlaika jefuro bo CM mani thangka apro hingkang ke chini Tripura sarok no nailiya tangoi hingkang ke jeng engkha kaisa Tripura sa jeng engkha bosong juda wanjirok engkha bosong thancha aboni bagui Tripura sarok no naikol yakarui wanjirok no bisi naikolo tangoi hingkang ke jeng Tripura sano naikangkai chini bongni wanjirok ni dam kominai respect kominai aboni bagui bo Tripura sarok no naiya wanjirok no bisi nayo norok nugui mangkhana chini o Tripura rajyo wo Agartala wo gunugul engkha hingkai saboni borok bisi thei chini borok bisi theo tangoi hingkang ke borok engkha joto thancha wanjirok norok nugui mangkhana social media wo bike rally tabuk Tripura motha BJP party ni kaisa bike rally for example kaisa bike rally wo borok ni borok hazale hazar tei aroni bisingo se chini Tripura sarok hazale hazar borok ni logi wo naidi double ongoi tongo bosong juda bai te kaisa alka bosong borok thancha mili uise asukkai bangoi tongo chini Tripura sarok ni bike rally Tripura motha wo Tripura simin sosol wanjirok khoroksa pano koroi te lebarok tongo khoroksa khorok ni Tripura motha wo asuksi norok naila buji naila bahai eng tangoi hingkang ke wanjirok nini ani tongo bosong jati borok siniwo saimano chini Tripura sarok hingkai saimaya tamo nini bosong tamo ani bosong kaijak layo dol baya punglayo party wo bo mahikino thanjang unglayoi wanjirok ni khito ongoi tongo borok chini o Tripura rajyo ni CM ni karakter rok no saimaya chini o Tripura rajyo ni khoroksa CM Dr. Manik Saha bini khitung no joto borok saimanya chini Tripura sarok no khitarui tongni khitarui tabuk jeng manui tabuk thaichu kosok thaipung kosok rok no jeng bahai ke dustbin no khitar rohor obo hai ke khitarui tongo chini Tripura sarok no 100% tabuk 50 lakh rohoka wanjirok no busuk rohonai wanjirok no 90 lakh rohonai tebo gobang khai wanjirok no khai roho obo hai system no chini o Tripura rajyo wo tabuk Tripura sabai wanjirok no sabai bisi naikol hingkai wanjirok no bisi naikolo obo hai system tahutai buhuk song norok buji nahardi norok no udahoron bai okok sai khnarijaka tangoi hingkang ke norok buji thai te norok bujinani nango jeng jesuk pano jeng chaitokdi kuchugo kanani bagui jeng kaimanya jeng lun maya bahai ke kanai ba chini Tripura sarok nungsa simaya job maya company koroi borok samung khlai nung tornai
just nung khlanya thaka hingkai nung paharo nung samuma khlainai niji sak baithang soron shokti no khibise nung samung khlaise nung kolok kotorong nani hinibo hinjabo wanjirok nung haike kami pahar amsayo thangai samung khlainani nangya brok loan mano lagle lak 5-6 কোটি লোন মানো আমবাयनो नों बिजनेस खायै दुकान दिवै बरक चलि दङ नायथथ खलायै चिनि तिप्रा सारक के बुहां मारावो वा मातानो मैखुन मा भालो अब हाइ खेमांसे चलिवै फायो अब हाइकेनो दिन लायै थै पाइथांगो ताहुकtai बुहुक सं चिनि तिप्रा सारक ताबुक फन्टक कामि पाहार आमसायो तङै वानजि रकनि खितुंगो हिमै तङो रां 500-600 मानना बाय बरक आ 500-600 no borok rang no rang hingya borok tipra saro 500-600 ma hangke borok 5 কোটি 6 কোটি ma borok tangai borok 500-600 rina no tam bepar ba tipra saro no borok 10,000 20,000 no mano borok কোটি hisab mano chini tipra saro no borok ni logi wa bot chelendari ma hangkai o kok se tini ang norok no sanani phayo chini o tripura rajyo ni khoroksa CM Dr. Manik Saha bo belai kino salak belai kino shaitan norok nugui mangkana toka thaisumon mok aisa udahoron toka thaisumon saka saka o simina kesak tolao ketamo kosom ngi tongo ekdom hamya ei obo hai chini o tripura rajyo o mung simise bo CM tipra sarok no hamjago hnoi sawo social media o seng kobang ma nukha tei khanaka chini tipra sarok asuk banya hamjaglayo o tipra sarok no chini o tripura rajyo ni CM belakeno kaham chini tipra sarok no hamjaglayo hene sawo phiaba chini o tripura rajyo ni CM bo tipra sarok no injection cherna nayo tahutai bohok song injection di bothar paina sanayo jefro sebano afro no bebag no bothar kalang thabai nai ei obo hai system asuk banya chini tipra sarok hamjaglai mas gokroi meeting misilo thangoi jiri kholayo buskang ta mankha mungsamaya jefuro gunu gulungo agortolawo nung BJP khayo 10 to jotono BJP je agortola tongnai 10 jotono BJP taksini tipra sabo BJP agortolawo at kasa urnang rekha ke tamongnai apro 10 urnanglai toma jora ang BJP ji khayo dada ami BJP kore amare maris na hinchaka pertamuna maris na tanai sijakan tanai 10 gai 10 ungkha saka chini tipra sarok abo sia chini tipra sarok are dada cha pio cha khau hinchaka nya maya nangjagai a cha kapsawanya maya nangjagai hamjang mas gokroi ei obo haini bagino chini tipra sarok boka sanam jago nung tabo agortola wa nung urnang to hangkai nono borok khoma khaiglak nono bothar paisinai tam burei tam chala joto rap khaibara sinai borok obo hai system abono jeng kha sinani nangnai jeng salsa sangnei borok bai maya khaijangma bai jeng dara bai munai hinai jeng gosinani dorka koroi odikar koroi sini tiprasano tiprasa jesuk pano hamya unthon botjungno phanjena dinai e obono se jeng wan sungnani nango जों 10 bai जों कुनु सम्पर्क गरै कुनु अधिकार गरै borok bo जों bai कुनु अधिकार गरै borok just amon nung bai tini salsa malaika kok saka nini budon naharka nono logi teikha jefru nung phagwa manjago sepmano nono bothar jisinai samia jat khlaiei borok ongkha bisingtei samong khlaio khurtani khoroi chawoi saka simino naithotok kaitoni kiting ka chaichu khoroi ei obono takhoktai buhuk song chini o tripura rajyo ni CM Dr. Manik Saha jemon babe shaitan borok chini tipra sarok busukai sasti malai tong bisar khlai jagya o tripura rajyo wa justice koroi tabuk nono at kaise pano bothar jere lamao justice manya kebo nono salari nai tonglak khoroksa nono maya nangkhang hingkai bubagra ha bubagra phaiei kok thaisa sapayana botangai hingkai chini tipra sarok ni bagai ha bubagra amoni bagai bokok thaisa sapainai tei o tripura rajyo o te borok munisu mas sapan koroi nono justice sanani bisar khlainani mas sapan koroi borok munisu kebono ta asadi
tahok tai bohok song belai khena soitan chini tipra sarok ni bagai kaham ni bagai mungsa kone action na harja gya sabuni chal chini o tripura rajyo ni khoroksa CM Dr. Manik Sahani chal bini chal mangno ro tei oro je bini logi samung khainai chini tripura sarok borok hingkai bini khitung bo je sawo abono tahok tai bohok song engka belai khena chung ok salaikha pok bo belai khena logi thangka hingka ken rok saimang khana chini o tripura rajyo ni khoroksa CM Dr. Manik Sahani tomung samung bobo hai tripura sarok ni bagai mungsa nainani bini thani kono koroi bo jas bothari chawi kosubui chamang no sukumana chimino target tei aim future ro hingka ken rok bujidi te saimanti video ni bising tui norok buji kana ne kha khlayo paithak jora video no belai belai ke hambai